اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا رسول
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala man nawa bihi salafun salih wa ala man nawa bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الآبدين والدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بجميع علومه بالدارين آمين. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para zuriyah Nabi, para syarifah. Kemudian kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama. Mudah-mudahan kita doakan para zuriyah Nabi, para ulama kita, guru-guru kita,
Mudah-mudahan diberikan Allah Subhanahu wa taala keberkahan umur, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberkahi dalam kehidupan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati, kita muliakan kepada seluruh jamaah sekalian, jamaah majelis Masjid At-Taubah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita salih dan salihah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Terkhusus kita masih diberikan Allah kesempatan hidup dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan, taufik dan hidayah, sehingga kita kembali bisa bersama-sama berkumpul, bermajelis ilmu, bersilaturahmi, dan sama-sama kita memakmurkan masjid kita ini. Mudah-mudahan selama kita berkumpul duduk di dalam ini masjid, dengan tidak lupa mari kita sama-sama memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahjaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita di dalam ini masjid, niat untuk ilmu dan niat kebaikan lainnya, mudahan ini menjadi sebab dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakan lagi kita berada di bulan Sya'ban, bulannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Seluruh amal-amal kita nantinya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Sya'ban ini. Mudah-mudahan segala amal-amal kita, perbuatan-perbuatan kita, mudah-mudahan bisa naik, bisa terangkat ke hadrah Allah Subhanahu wa taala. Dengan terangkatnya amal-amal kita, kebaikan-kebaikan kita ke hadrah Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan itu menjadi tanda diterimanya amal ibadah dan kebaikan kita. Amin ya rabbal alamin. Apabila amal-amal ibadah dan kebaikan kita tidak bisa naik, tidak bisa terangkat, dalam artian tidak ada nilai untuk yang dibawa naik ke hadrah Allah Subhanahu wa taala, ini berarti menjadi tanda bahwa amal kita itu tidak ada nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naik amal ibadah kita, naik kebaikan kita ke hadrah Allah Subhanahu wa taala, namun tertolak. Jadi mudah-mudahan di bulan Sya'ban ini amal-amal ibadah kita, kebaikan kita semuanya diterima, naik ke hadrah Allah Subhanahu wa taala. Ini disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat seluruh amal-amal hambanya di hadas syahr, yaitu pada ini bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban disebutkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bahwa bulan Sya'ban ini kelebihannya, keistimewaannya daripada bulan-bulan yang lain yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu diawali dari Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan.
Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nah, 12 bulan itu, bulan Sya'ban ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kelebihannya, kemuliaannya ya Rasulullah itu qapadli ala sairil anbiya. Bulan Sya'ban ini kehebatannya, kemuliaannya itu jar Nabi seperti kelebihanku atas seluruh nabi-nabi yang lain. Jadi seluruh nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala yang paling hebat, yang paling mulia, yang paling agung adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor satunya, nah, para nabi-nabi itu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi hebat kayak itu? Lebih mulia, lebih hebat, lebih utama daripada nabi-nabi yang lain. Bukan nabi-nabi yang lain tuh kada hebat, kada. Baik berataan, bagus berataan, mulia berataan, abdol berataan. Tapi nang nomor satu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena seluruh para nabi-nabi itu semuanya adalah dicipta dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Jadi tanpa berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau tanpa berkah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi-nabi yang lain itu tidak dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bulan Sya'ban itu kemuliaannya, kelebihannya adalah lebih mulia, kemuliaan Nabi Muhammad daripada seluruh nabi-nabi yang lain. Kemudian Rasulullah menyampaikan, wa fadlu ramadhana ala sairi syuhur. Kemudian keistimewaan, kelebihan bulan Ramadan atas seluruh bulan itu qafadlillahi ta'ala ala ibadih, seperti kemuliaan, kelebihan, keistimewaan, kehebatan Allah Subhanahu wa taala atas hamba-hambanya. Nah, jadi bulan Ramadan ini istimewa lagi. Istimewa lagi. Mudah-mudahan kita di bulan Sya'ban ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana doa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita sabarataan diberikan oleh Allah panjang umur, keberkahan umur, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita berataan bisa bertemu, berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini. Nah, jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Sya'ban ini, apakan lagi di malam nisfu Sya'ban, diriwayatkan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan, hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam nisfu Sya'ban, artinya hidup 15 bulan Sya'ban, pas malam 15 Sya'ban, kata Rasulullah, aku didatangi oleh malaikat Jibril alaihissalam. Kemudian malaikat Jibril ini menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa
malam nisfu Sya'ban ini adalah jar Jibril dibukakan pintu-pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala dan dibukakan seluruh pintu-pintu langit. Nah, jadi malam nisfu Sya'ban pintu-pintu langit itu seberataan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pintu-pintu rahmat, pintu berkat, pintu taubat, pintu ampunan, pintu kasih sayang, pintu kebaikan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam nisfu Sya'ban yang insya Allah kena malam arba'. Nah, malam arba' akan datang, ya kah? Nah, insya Allah mudahan sehat. Nah, itu sehat dulu utama. Nah, menduit itu nomor 2 aja. Yandak nomor berapa kah? Asal sehat. Biar berduit awak kada sehat pian kada kawa aja ke masjid nek. Ya kala. Nah, awak sehat. Sehat ini mahal harganya Pak Ibu. As-sehatu asmanu minad dahabi wal fiddah. Sehat itu lebih berharga, lebih mahal daripada perhiasan emas dan perak, intan, berlian. Itu. Oleh karena itu kita ini mumpung diberikan Allah sehat. Nabi menyuruh wasihhataka qabla saqamika. Syukuri, jaga, pelihara, nikmati masa sehatmu sebelum sakit datang kepadamu. Ya alhamdulillah kita ini sehat. Mudahan kita sehat ini jasmani dan rohani. Mudahan kita ini sehat zahir batin. Jadi sehat itu 2. Ada sehat jasmani, ada sehat rohani. Ada sehat zahir, ada sehat batin. Kalau sehat zahir ya nyaman awak nena, sehat, nyaman awak. Mariap dingin kada mal dia. Alhamdulillah kita walau hujan kita tetap dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Nah ini sehat zahir, ya kah? Nyaman. Seberataan nyaman. Itu zahir ngarannya. Nah kemudian rohaninya, batinnya, nah ini nang bisa kada sehat. Malam nisfu Sya'ban, ya lah, malam nisfu Sya'ban disuruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, ya Muhammad, wahai Rasulullah, faqum wasalli warfa' ra'saka wa yadayka ila sama. Wahai kekasih ulun Rasulullah, ini malam nisfu Sya'ban, Allah bukakan pintu-pintu langit, pintu-pintu rahmat, dibukakan, faqum, beribadah, bangun, beribadah, wasalli, sembahyang, warfa' ra'saka, angkat kepala pian, wa yadaika ila sama, dan kedua tangan pian. Artinya disuruh malam nisfu Sya'ban untuk berdoa, berhimmat berdoa, minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minta apa? Minta malam nisfu Sya'ban bahwa amal-amal kebaikan kita itu mudah-mudahan diterima oleh Allah. Itu. Dan mudah-mudahan catatan amal-amal kita, ya kah, itu seberataan baik berataan. Nang kada baiknya
mudah-mudahan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu doa-doa di antara malam nisfu Sya'ban. Baca Yasin 3 kali. Mulai awal sampai akhir. Jangan Yasin 3 kali gitu sampai. Baca Yasin 3 kali. Ya kalau lah amalannya sabar. Sabar amalan ini. Baca Yasinnya bagamat, dalam artian jangan laju banar, gamat banar jangan juga. Kalau gamat banar kan Yasin wal Qur'anil Hakim. Itu subuh kira-kira itu ya tuntung. Rahas pulang ya, kalau tulak rahas sudah dapat. Tulak ini rahas sudah hati ya, kalau pusang itu tanda hati itu berpenyakit karena rohaninya kada sehat. Mudahan rohani kita sehat. Bilanya kada sehat rohani ini bayut benar, oler hingga rasa kebanyakan aja. Malam Kamis nih nah, mudah-mudahan sehat rohani ya Allah, batin sehat. Mas maghrib, ba'diyah, bayang taubat, bayang hajat 6 rakaat sama berumur 60 tahun penuh dengan ibadat. Ayo. Barang siapa ya Nabi menggawi 6 rakaat sembahyang sunat ya kalau nah bah maghrib sama berumur 60 tahun full penuh dengan ibadah. 6 rakaat ini gin bian amunnya kada sehat rohani ini, batin ini kada sehat. Uyuh benar. Lapah mana tuh bang? Uyuh. Ya kalau mbah makan, makan gancang benar ya kalau 2 piring, 3 piring kada bahayut ya kada suap terus kada ada uyuhnya. Untung sehat, hatinya kada sehat, hatinya garing. Baca Yasin 3 kali ya kalau masing-masing niatnya baca Yasin ya kalau santai aja, sabar, amalannya sabar bian. Ada kawa baca Yasin, baca tajwid pulang ya kalau berpelihara apa ngarannya anu tajwidnya, wakop-wakopnya ya kalau apa-apa kita munnya kada bertajwid, baca Yasinnya, wakopnya kada tahu, cara berhentinya kada tahu, bacaan haram ada harapan diterima. Hati-hati kita baca Yasin ya kalau ada saktahnya, ada wakop lazimnya. Di Quran tuh bilanya ada mim halus di atas tuh nah, atau ada saktah ya kalau ada mim halus itu mengarannya wakaf lazim, artinya wajib bertahan situ dengan bernapas. Seperti fala yahzunka qauluhum. Nah, tarik napas sekali bertahan, hanya sambung. Sama di Yasin lagi apa? Hadhil qaryah, ya kah? Qaryati, ya kah? Bacaannya. Bernapas juga di situ. Kemudian mim marqadina. Nah, itu bertahan tanpa bernapas. Bilanya kita tarus itu haram hukumnya. Nah, itu. Jadi membaca Yasin nih munnya hendak belaju tuh kawai Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Ada tahu bukur wasal lagi itu bersambung bawa sal apa macam, ada tahu urusan. Pokoknya kita nih Pak Ibu bilanya amalan tuh salah tuh lah, itu jelas kada diterima sudah. Nah, itu jelas kada diterima.
Jadi baca Yasin ya kalau lah 3 kali. Imbah itu bagus bayang apa? Bayang hajat ya kalau lah bayang tasbih. Nah, ma'amalakan aja Nabi deh. Gawe sembayang tasbih tiap malam, ada kau tiap malam, seminggu sekali, ada kau seminggu sekali, sebulan sekali, ada kau sebulan sekali, setahun sekali. Nah ya ini kita nih mahadang lawas benar Sa'ban mahadangi Sa'ban setahun sekali. Alhamdulillah juga syukur-syukur dipanggil Tuhan ya kalau lah dibukakan hati oleh Tuhan umpat. Amunnya kada sehat batinnya rohaninya nyawa lawas jar. Yang tasbih itu tasbihnya aja nyawa lawas jar. Ya kalau berdirinya lawas. Rukunya nyawa 10, tasbih lawas. Lawas itu baik nyawa berapa? Hajar pinggang. Itu ujar siapa itu ya? Ujar iblis cilai. Itu iblis. Bilanya ada iblis itu, iblis nih. Bilanya mang nyuruh kita nih koler beribadat tuh, ya itu tuh dusah ginjar. Nyara diampuni itu diampuni aja. Nah ini lalu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beliau beribadah, berdoa, sembahyang pada malam nisfu Sya'ban. Kemudian Jibril menyampaikan kepada Rasulullah, dan Rasulullah ketika itu bertanya, ya Jibril, mahadhihi lailah, wahai Jibril, malam apa gadang ini? Jadi pina banu benar, pina serius benar. Wahai Jibril, malam apa ini? Jadi menyuruh ulun ini nah, ya Rasulullah, menyuruh beribadah, sembahyang, berdoa. Ujar Jibril, malam ini ya Rasulullah, malam nisfu Sya'ban, Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu rahmatnya sebanyak 300 pintu rahmat dibukakan Tuhan. Artinya apa? Artinya 300 pintu rahmat kasih sayang Allah itu luas boy. Artinya 300 macam apa yang hendak kita pinta dikabulkan Tuhan malam nisfu Sya'ban. Dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh hamba-hambanya, mengampuni umat Rasulullah nang pada malam nisfu Sya'ban nang inya itu meminta ampun, diampuni Tuhan, pasti diampuni Tuhan. Orang-orang nang bertaubat malam nisfu Sya'ban diterima Allah taala taubatnya. Itu seberataan apapun dosa diampuni, taubat diterima, illa, nah terkecuali orang-orang nang kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam nisfu Sya'ban, terkecuali inya yatubu wa yatruku, kecuali inya sebelum masuk malam nisfu Sya'ban inya bertaubat meninggalkan gawian-gawian nang maulah Allah kada maampuni malam nisfu Sya'ban. Ini jadi malam nisfu Sya'ban, walau orangnya tulak ke masjid, walau orangnya tulak ke langgar, umpat jua baca Yasin, umpat jua sembahyang, umpat jua beribadatan di masjid, di langgar, di musalla, di mana umpat, tapi kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sebabnya? Nang pertama yaitu orang nang syirik kepada Allah, menduakan Allah, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, menyamakan Allah taala lawan nang baharu. Jadi wajib kita beriktikad berkeyakinan nih Pak Ibu bahwa
di dunia ini sabarataan adalah baharu. Di dunia ini sabarataan kadadan nang kawa memberikan manfaat dan mudarat, satu aja nang bisa dan mampu kawa memberikan manfaat dan mudarat, hanya satu aja, fi'lullah, yaitu perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini etikat kita bujurakan ini. Jangan ada nang lain-lainnya itu, ya kah, seakan-akan mampu seperti Allah subhanahu wa ta'ala. Kadada. Itu. Jangan menduakan Tuhan lawan nang baharu. Jangan menyamakan Tuhan lawan nang baharu. Jangan bergantung hati ini lawan nang baharu. Hendaklah hati kita ini berpegang bergantung lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi hati-hati kita. Lawan dunia, lawan nang keduniaan, iyakah jangan melekat di dalam hati kita ini perpegangan tetap kepada Allah. Nah, ada suatu tanda dan bukti kalau kita itu bergantung hati. Masih berikit hati ini lagi lawan dunia, lawan nang baharu. Kenapa yuk? Bilanya kita ini buai garing, sakit, ya kalau lah minum obat, bilanya kada ampih minum obat tuh nasangkal hati. Itu berarti masih bergantung lagi lawan dunia. Masih kata gantungan lawan nang baharu. Orang bilanya minum obat, berniat minum obat ini disuruh Tuhan. Ampih kada ampih pian Tuhan naik. Ayo. Ini kada bilanya garing, sakit, minum obat kada ampih. Sakit hati, sangkal hati, mahampas ka obat. Nah itu. Kada ampih ba obat, kada ampih ba tetamba, sangkal hati. Nah itu. Dan termasuk juga hati orang yang masih bergantungan nang lain daripada Allah, hatinya ke dunia, hatinya ke nang baharu. Sangkal hati, kada nyaman hati, pusang hati. Jadi hati-hati mana kita nih Pak Ibu, hati kita nih nah. Sekira hati kita ini bilanya sehat lawan Allah hati, bilanya sakit lawan Allah hati. Jangan dua itu nah bercabang, bilanya sehat Allah, bilanya sakit lawan nang baharu. Nah itu kada lawan Allah. Bahkan kuat tuh penai lawan obat penanya. Pena yakin obat tuh mampihakan, obat tuh kada menyembuhkan. Cuma disuruh minum obat ya kada. Nah, obat itu usaha syariat kita, suruh Tuhan. Allah yang menyembuhkan. Jadi hati-hati kita ini. Jangan sampai memadahkan ada nang lain nang hebat daripada Allah. Itu bahaya karena kita. Pena ada sedikit inguh syirik tuh nah. Itu bahaya. Seluruh dosa diampuni oleh Allah, nang kada diampuni itu dosa syirik. Hati-hati kita. Inguh-inguhnya tuh napa yuk? Inguh-inguh syirik tuh napa? Merasa baik. Merasa baik, merasa bagus, merasa mulia, merasa terhormat. Itu. Dan kadada keyakinan di hati itu Allah yang menyembuhkan, lain obat lain. Nah itu bilanya orang keyakinan Allah yang menyembuhkan, lain obat, nya kada bergantung hatinya lawan obat. Itu. Jadi santai aja nya. Nah,
Jadi orang-orang nangka ini bilinya garing tegaletak di rumah sakit kah? Uyuh ya kalau mati insya Allah matinya beriman. Nah kayak itu. Asal hatinya kayak itu ya kalau lawan Tuhan. Nah itu. Kada ada sakit hati, kada ada sangkal di dalam hati itu. Kada ampih tuh nah. Iya. Kenapa? Kada sangkal lawan Tuhan hati. Yakin banginya yang menyembuhkan itu Allah, lain obat lain. Nah itu hati-hati benar tuh Bu Eda. Jadi di hati ini nah penting benar kita. Nah yang pertama itu syirik lawan Tuhan kada diampuni malam Sya'ban kecualinya taubat kepada Allah. Kemudian syirik yang kedua ada syirik jali, ada syirik khafi ngaranna. Syirik khafi itu apa? Ya riya. Ba'amal riya. Berbuat kebaikan, beribadat riya. Nah itu. Itu syirik ngaranna, syirik khafi ngaranna. Nah kemudian yang kedua, yang kada diampuni Tuhan malam Sya'ban yaitu sahiran, orang tukang sihir. Orang tukang sihir, tukang hipnotis, tukang tipu, ya kan? Tukang bunguli orang. Itu. Gawiannya apa? Mempaolah orang, memparang maya orang, memperbuat orang. Diulahnya bebonekaan, cocok ngaburit orang ya kalau bebisul 10 biji. Alih duduk orang. Maka banyak ada dicabut nih bipai. Ada kawai nih, ada ampih. Periksa aja ke rumah sakit. Nah sakit-sakit. Pilihnya kini baik lah. Pilihnya pian baperiksa. Medis tuh baik aja, bagus saja lah. Itu berarti gaib tuh penyakit tuh. Di rongsen kadada penyakitnya. Ya kalau nah diperiksa ke rumah sakit kadada penyakitnya. Berarti itu apa ngarannya? Sihir. Nah, ilmu hitam, ilmu gaib ngarannya. Itu kada kawa sembuh ke dokter kadawa. Oh, ada yang bisa. Habib ada aja nih. Ya kayak itu, ya kalau bilang bujur ya Habib lah. Bilanya medis tuh baik aja ya kalau. Nah, ya sudah itu. Ada kawa guring. Ada kawa guring. Apa muntung kuap. Ya kalau manguap aja. Manguap cuma kada mau guring. Janak mata. Minum obat tidur kada mau juga. Nah, itu sudah itu. Bawa wadah Habib aja itu. Bilanya kada mau diminumi sambur. Ada mau juga disambur nyala makan. Nah, itu. Hati-hati tuh sihir, ya Allah, hipnotis orang. Tipu-tipu, ya Allah. Nah, tuh
nya kada taubat ya kalau temu ya kalau menyakiti orang ya kalau menjalim orang, apalagi sempat membinasa orang, mati orang, nah itu kada sihir. Kemudian yang kedua, yang ketiga kahinan, dukun. Nah ini dan orang nang datang ke dukun ya juga punya kada taubat ya kah, minta ampun lawan Tuhan, mbak ampih bedukunan. Nah kemudian nang kada diampuni wal musaban musahinan, orang nang cekcok, orang nang bakalahian, orang nang kada barawaan, kada bataguran, bamusuhan. Itu. Jadi bilenya ada, iya kah? Bilenya ada. Nah kayak ini nah, bamusuhan, bakalahian, kada barawan, kada bataguran. Ya kalau bedang sanak kah, bakeluarga kah, bakawan, bajiran, bilenya hendak diampuni Tuhan, malam nisfu Sya'ban barelaan, 60 belum nisfu Sya'ban nina, barelaan dulu. Ulun gurai hendak mana babaik nih nyanang kada mau, nah biar ya sudah itu, wassalam ya kalau. Biar yang penting kita hendak baik ya, kalau orang kada hendak baik biar aja. Jadi malam nisfu Sya'ban bilenya bemusuhan ya kalau ini nah ada barawan ke betaguran ya kalau bahasa orang kampung tuh bepaut ngaranna. Nah itu kan udah diampuni Allah Sya'ban. Nah, biarinya mulai maghrib sampai subuh. Nah yalah baca tasbih Nabi Yunus pulang 2375 kurang salawe 400 habisnya itu malahan lebihnya baca. Tetap ada diampuni Tuhan. Kenapa? Inya masih lagi lawan bang sanak ada barawaan. Nah itu. Lawan keluarga basa pupu marina ada barawaan. Bahkan lawan kuitan dikalahiinya, kada ditagurnya, kada didawanya, kada diheraninya. Nah itu. Nang parah lagi ini behigaan rumah. Nah ini makamam. Behigaan rumah. Kada bataguran, kada barawaan, kada diampuni Tuhan malam nisfu Sya'ban. Itu. Nah kemudian mudmina khamrin, nang kada diampuni malam nisfu Sya'ban orang nang mengakali minum-minuman keras. Ketujuh mabuk, maubat, tenggeng. Nah itu mabuk bin tenggeng. Bampih itu taubat ya kalau. Nah. Kemudian musiran ala zina, orang nang mengakali zina. Kemudian akilar riba, orang nang makan harta riba, gawiannya rentenir. Itu riba. Ada diampuni juga malam nisfu Sya'ban. Kecuali taubatnya. Kayak apa taubatnya? Didatangi orang-orang nang tahutang lawan inya itu, ya kan? Nang tahutang-hutang tuh nah datangi. Ada nang 500, ada nang 2 juta dan 3 juta. Bilanya 2 juta, 2 juta setengah. Banak.
Bilangnya 1.000.000, 1.500.000 atau 1.200.000 misalnya, datangi orang-orang nang berhutang, nang kita riba kayak itu, datangi, taubat kepada Allah. Datangi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa kabar? Aku bayar lagi ya. Kada aku madahi bener. Kamu tahu hutang aku 1 juta kalau, nah 1 juta. Kada jadi 1.200.000, 1 juta aja. Nah itu. Biar aja kada jadi buhujung. Biar aja kada jadi buhujung. Nang lebih baik lagi, ikam tahu hutang 1 juta kalau 500 saja lagi bayar. Nah itu surga langsung itu. Coba ya, cari. Pon, ulun banyak duit aku naik boy. Doakan ulun aja sugih. Pian nak hutang wadah ulun tuh lah. Mun ulun banyak duit ya kalau triliun. Nah ya kalau. Nah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lucut tertawa sidin. Nah, pokoknya mal dia belinya pian tuh datang wadah ulun lah. Ulun duit tuh betinjak lon batis saja lagi. Nah, bawa aja ulun. Sudah bakantongan belain sudah. Pian berhutang, hendak berhutang 1 juta, 2 juta lon bare. Nah, kayak apa lagi? Triliun duit kia Pak. Bah, ada kisah lagi tuh Pak. Pokoknya hari-hari itu bisa hibak rumah ulun tuh bisa lah. Pon, ada habisan. Cuma jatahnya sekali aja, ada boleh 2 kali. Pon, ada bapak. Bah, ada kisah lagi ya. Guru ajar, apa? Kulkas ulun rusak. Nah, 5 juta. Ada kisah lagi tuh Bang. Bisa kada bakal luaran lagi pada rumah tuh, di muka kulkas saja. Ya jaga ya no hidup almarhum Abah Guru Juhdi ujar Sidin. Ya aku sugih nih Sidin berduit. Doakan Sidin. Ya kalau mudahan Sidin aku 5 triliun bisi. Ya almarhum Abah Guru Juhdi doakan Sidin 5 triliun. Pokoknya Jesiden bulik majelis nigin ku bari Jesiden. Pokoknya imbah salam nih bae. Imbah salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung berdoa aja nah. Mudahan berduit beretaan. Nah, keluar lagi ulun situ. Jelun. Nah, kayak nih 200 hibak masjid atau bah nih betul gitu Bang. Bagaya pula. Ada madahipin mata duitan gak ada. Duitnya harat pian. Ya Allah. Boleh lah berniat kayak itu Bu? Boleh. Niat tuh dicatat. Berniat mal dia. Mudahan aku nih sugih berduit banyak miliaran. Nah, itu. Aman memberi orang. Menduit banyak kayak itu mal dia. Orang mau berhutang nih, kan usah dihutangi. Bari ija. Apalagi kelihatan balang aja kan mau bayar juga. Mbah daripada tersiksa ya ada. Mbah kita duit banyak ya kalau duit banyak kan usah dihutangi. Bari ija. Nak berhutang ulun jar guru berapa? 500.000 aja. Seminggu membayari kada usah berjanjikin. Nah 1 juta bah sigar bulik. Maka kada dianggap hutang pulang dibariakan. Mah kayak apa? Kenai mal dia yang mudahan kabul. Menang ini kada kau didatangi dulu. La ilaha illallah. Nah itu orang makan harta riba. Ya kalau gawian nih. Ya julun lah di majelis di lain tuh. Bahari itu mariba-riba kayak itu nalah orang menganggap tuh untung, berujung.
Padahal dosa. Dosa. Menyiksa itu ngarannya. Nah kemudian aqul walidain, orang nang durhaka lawan mama abahnya. Inya kada minta ampun, kada taubat lawan kuitannya, malan lipus Sya'ban kada diampuni Tuhan. Nah itu. Tertolak seberataan amal-amalnya. Kemudian awin namam, orang nang hidup adu asah adu domba. Anjur atar pander. Jadi tukang liput hari-hari. Pandir sini lain, pandir sana lain. Ma'adu orang. Maulah orang kada kebaikan. Maulah orang bermusuhan. Maulah orang apa ngarannya ranggang. Baik orang bakawan, bakeluarga, badang sanakan, bajiran. Adu domba. Ada itu kada diampuni Tuhan juga malam Sya'ban. Kemudian qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturrahim, itu kada diampuni Allah Ta'ala juga malam Sya'ban. Lalu ujar Nabi kita Muhammad SAW, fa inna haula'i la yughfaru lahum, sabarataan yang kita sebutakan tadi itu nah, orang yang syirik kepada Allah, menduakan Allah, orang nang gawiannya sihir, menipu orang dan lain sebagainya. Kemudian orang nang perdukunan atau orang nang mempercayai perkataan dukun, orang nang mengekali apa ngaranna minum-minuman keras, mabuk-mabukan, maubat. Kemudian orang nang mengekali perzinahan, orang yang makan harta riba, orang yang durhaka lawan orang tuanya, orang yang adu domba, orang yang memutuskan tali silaturrahim, seberataan itu la yughfaru lahum, kada diampuni Allah Ta'ala malam nisfus Sya'ban hatta yatubu wa yatruku, kecuali inya bertaubat dan meninggalkan. Nah pada malam hari ini ulun dari pribadi sekeluarga minta halal minta ridho dunia akhirat dan berataan. Jika selama kita berkumpul bermajlis dimanapun kita berkumpul, minta halal minta ridho ampun maaf dunia akhirat awan pian berataan. Jika terdapat kesalahan, kekurangan, kekhilafan dan lain sebagainya, baik tutur kata, bahasa, tingkah laku dan lain sebagainya, nang kada menyamanakan dan lain sebagainya, minta maaf, minta halal, minta ridho dunia akhirat lawan pian berataan. Kita berelaan berataan Pak Boy. Nah, jadi mudah-mudahan malam Nisfus Sya'ban kena kita baganti buku nang hanyar. Ya kalau lah ditutup buku nang lama. Nah, oleh karena itu malam Nisfus Sya'ban yakah diisi dengan kebaikan-kebaikan ibadah. Nah, minta halal, minta ridho dunia akhirat pian berataan. Terima kasih banyak. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqil hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-'azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين حسنوا وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.